E ia te au lava tele e faafeiloai atu ai le tatou atunuu i ona tulaga faalupelupeina. Ia, ou te manatu o le aso lenei, ia, o le aso o le tatou kalama e pei ona masani ai. Ah. Mai lou nei tagata faatauvaa Seiuli, Foto Nuuloa, Victor Elisara, Mr Material, Yes the General, Yeah the Usos, Talaga ia Talimalie, Tai Tuisamau. Ma le makama faalogogata lea e le i sau la e kali lana malo, ka malo DJ Alex, ia po ka malo Kui Samoa. Ah, ioe. Tatou kalama masani lava ia. Faafeiloai atu i tupu ma tamalii o tatou luga o upega o tafailagi, o tatou aiga e tulu mamao. Ia tatou amata faatalofa atu ia le tatou aiga i Niu Sila, ai mai e Aukilani, o Hastings, Hamilton, faasolo atu i lalo i Wellington, alu atu ai i lalo i Christchurch, i lalo i South Island, tatou lifo i gale i Melbourne i Australia, o Sydney, o Brisbane, o Darwin, ma Australia atu manao foi i tupu mai o le atunuu, so o se Samoa i luga o upega o tafailagi. Faafeiloai atu ia te outou, le gata i lea o le motu o Hawaii. Aloha Hawaii, malo lava le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. E gata foi i lenei o tupu ma tamalii lava pei ona alaala ma papaaao i totonu o le atunuu o le United States of America. Le mea o lo o i ai ka malo o ka lamu. Ia, a o si gauaka ma si maaka, e tauala atu foi i tulaga e pei ona i ai le tatou kalama, ia, ua faaigoaina o le BM Voice, po o le leo o le Afioga i le Alii Palemia. Faatalofa atu ai ma faafeiloai atu ai i le Afioga i le Alii Palemia filifilia o Samoa, lau Afioga le Alo o le Malietoa Tuilaepa Lupe Soliai Doctor Auelua Aiono Fatialofa Sailele Malielegaoi, aemaise foi o si ou faletua. Ia, ua pei ona fai atu faamalo atu i le uso ia Cuba, hey brother, man. Ia, ua pei ona ou fai atu, pe e te fiafia i le Palemia, pe e te le fiafia i le Palemia o Samoa, o le tatou kalama ia, maua sau ata, maua sa ma ata, tatou fiafia ai i afiafi o aso Toonai, o aso Sa taitasi. Ia ma faafeiloai atu i le tatou vaega o le Talanoa Mai Channel i luga o le YouTube. Ia, i le United States of America, Bishop, faamalo atu, faamalo i tulaga e pei ona ia le mamalu o le Aiga Sa Levi, le au ositaulaga o lo o lolomanumu faafalelemalu i fatafaitaulaga e fia totonu o lo tatou atunuu i Samoa nei. Ia, aua foi le lu le tulaga e pei ona i ai le ipuvai o le ola, le Atua ma lona finagalo, ia aua so tatou ai le ola e faavavau panata ola e fia vau. Faamalo atu i fetalaiga ia Iva, ioe. All the way from Seattle. I ngā Christchurch. Ia, malo taka ma le latou vaega nei Seattle. Ia, ia le mea faalave. Ei, us. Faafeiloai atu ia te outou ma lava i lenei vaega o le afiafi o le Aso Sa. O le Aso Sa muamua lenei. Aso Sa muamua lenei faagasologa o Sa afai te le i alu i le lotu ananei la. Ia, i si matou ekalesia i le lalolagi atoa i Tala Faasolopito, tusi faamaumauga o le Tala Faasolopito, faagasologa o tusi faitau, ia e pei o loo faamamafa ai le mea lea o le muli double two. Ia po o le mea tau o le muli lua. Ngai ai e tino Keriso ni ni aso. Ia, no ai tino Keriso. Ioe. Faamalo tia Fred, malo uso. Malo lava ia te oulua ua avea lou siufofoga ma vailaau. Yeah, the vailaau. I nisi o taimi ia o le pulesa. Nisi o taimi o le pulesa. Ka mai pori lua nga ua maka ngo mai lunga. Ha? Malo atu ia, ia koe sa malo staka. Ka fio lae. E fo ama kanga fio sofi mai ia ka ko piko ngu ko Sharon ma le vaega. Ia. Faatalofa ia. Ia Asiaka Pio. Sa oa. Sika uso ulu po'o. Ua misia Asiaka. Ia, faamalo foi le fetalaiga i Fatimau. Ia foi ia malo DJ Dave. Ia. Malo David Lafaele. Malo Dave. Samuso. O le tulaga foi pei ona i ai ia le fetalaiga ia Iva, lea Siale, i na i Christchurch. Ia o DJ Ons Brothers, se tasi foi o DJ lauiloa i lalo o le Christchurch. So se faamoemoe e tapena i ai mo Christchurch. Ia o lo o i ai le tatou uso lena, ia po o le fetalaiga ia Iva. O ia lena o lo o fesootai i ai tulaga e pei ona i ai tatou faamoemoe uma lava tatou local artist, a o tatou faitotoa e te ui mai nei tatou kalapu o le Yeah the Usos. Te ui mai nei ia i lou nei tagata faatauvaa. Faamalo atu ia Ese Aumatasulu, malo. Tufutafoi. So ka kalo Fred le on mai ku faka foi Savaii e. Ah, e mama'i ka mai Savaii e. Ia Sharon nei lauli. Ia o ese lea o Malesulu, malo lava le soifua maua i lua susuga. Ioe. Taka ma e pokalama material my brother man Tony Solealo Fui. E te manatu lua tatou tala me faasolo foi tulaga tatou kalama lenei afiafi. Ia o tulaga lava po o a ni mea o lo o mai ma le aualii ia. Lea foi la ou sauniuni aku ke kalikali le mua atu ai. E ua ou ke iloa lea foi gofogofoa Simiko ma siana faapuga. Simiko, o le a sau fika o age fesili a le aualii ia lea la fai. Le mea ka le aualii ia le la o mai foi fai mai lau fesili ia oe. Lau susuga Taitai o Malo. Faamalo atu i lou uso i ia Tenari, o Ligi Atulia, Tenina Junior, Crichton, malo, sau kākou. Ia, faatalofa atu Samoa, ia, ua poga foi lenei o tatou polokalame masani, minute ma le Palemia, ia, o au lenei o Tai Afoa, Tai Tuisamau, ia, ma le afioga ia Seiuli, Fotu Onooloa, Victor Elisara, Mr. Material Mai. Ia, o le tatou polokalame, faatalofa atu le afioga ia Fuamatu Luvea, le mafuta mai Australia. Malo i lau afioga le alo sao. Ia, faapea foi tuafafine ia Victoria, ia, ma le mamalu o le maua outou suafa, faatalofa atu i paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o le polokalame masani lava, sau ata, ma se ata, faauma ai foi ia nei aso sa. Malo foi ia Timana ma le vaega. Le afioga foi le Aloli, ia Galumalemana. Galumalemana Tai Galumalemana ma le vaega o Timana, faamalo atu ia outou ma lau foi le vaega o le afiafi o le sa. Ou te iloa lau afioga le Taitai o le atunuu la ta olo le polokalame. Ia, e muamua e fesili o lenei Aso Sa muamua. Se i fai sau faamatalaga lau afioga le Taitai o le atunuu. O lo o vavao lava tatou atunuu i le van lea. Pei na e silafia, talofa Asiata. Pei na e silafia le van lea ua pei ua avea le sau o news ma le mea na tupu. Ia ua toatele ai nisi o latou ua aumai sese ma soona gugumi solo le mea. E oo mai la le taimi nei, o le aso, na aumai ai le faaaliga faamalamalama mai le Ofisa o Leoleo, e oo mai le aso e leai se tamaitiiti i totonu o Samoa faapea ona ave faamalosi po o tuuaiga ia e fai i luga o le Facebook ma mea faapea. Fai sau saunoaga lau Afioga i le Taitai o le atunuu e tusa ai foi ma lea ma le van lea o lo o pisapisao ai tagata o le tatou atunuu. O lea ua faakopekope lau malaga la outou silafia na ou faagasolo nisi o fonotaga faale-Malo i totonu o le aai o New York. A o le mea la lea lea na tou faatatope ai nei, o le taliga o tou fesili la ia. Ae masalo po ua lua vaiaso ma le masina ua tea na agiga i luga o upega tafailagi faamatalaga e uiga i vege ia. Lea la na avatu ai le tuualalo a le Malo, Taitai o le Malo, ina ia matautuina ma ia mataala ma vaavaai totoa mea ia. Lea la manatua foi na upuia au e le atunuu ina ua tapena o le a i ai se aafiaga o social media po o le faaaogaina o mea tau upega tafailagi. Lea la ua toe tuu atu lava outou e fai outou. Lea foi la ua tutupu mai nei faasalalauga. Mea ia tau o faasalalauga le totogia, tau e loo matua i aso ia. E leai se tatou paupego e maua ai i faasalalauga ia. Lona uiga, o le tali vave a le Taitai o le Malo, aua tatou te matatau aua faauta o lo o soifua le leoleo mamoe, o le taitai mamoe lena. Fai ma, pei lava ona ou fai atu, e fai matatao le moa o le ala. Lea foi na ou asiasi ia Patele, o le tapenaga le osiga taulaga paia o le Misa. E la na talanoa mai i le mea lea o le o le mulilua. Aua o uiga ia faatagata mulilua e fai i taavale ia. A o le mea la lea e tupu, e le i maia se tali maumautu lelei a le Matagaluega o Leoleo faapea a mea ua aloaia ua i ai se tagata ua aafia po o ni fanau ua aafia i le mea lena. A o lona uiga, o le fia fai tala o lea, ua fia fai sana tala, fai lana tala. Tatala la le avanoa, ae ia fai ni tala e aua ne i molia ai outou. Aua pei o le mea lena o lo o mamafi ai o le oso a le oso a Popa, e oso oso a Palasi. E i la upu a le atunuu, a pau le popo uli, ona oso mai lea o le mea uli, o le mea uli la le mea lea lea oso nei. E, malo, malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Faatalofa atu i le ta uso Lapi Marina lea ua yeah the boys. Ia, ae ta o pea i le ta mataupu lea ta te talatalanoa ai i le taimi ma le Palemia. Lau Afioga i le Taitai o le atunuu, o lea ua toe tasi le tausaga ona toe faataunuu lea o le palota. Ae silasila foi lau Afioga i le Taitai o le atunuu, e oo mai le aso, o lo o i ai lava faaletonu i itu tau auala. Ua matua faaletonu lava le faaitu lea i le itu o le Vaimauga. Se i saunoa lau Afioga po o le a le mea ua, ae pe seiloga foi e oo i le taimi e toe need ai matou palota tatou o atu e faakapeta ia matou nuu ma. Se i saunoa lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Ou te fia faatalofa i le aloalii ia Ia Mafaga, po o le Afioga i le Tamalelagi Tuiopi Tuioti Lapi Mariner. Ua ou tago e tau faapalagi tauga o le igoa o le tamaloa. O le mea lea tau auala, o le mea na iloa ai le mea o le faipule o la e moe. O le a e avatu le paketi a le Malo ma faataoto alafua o galuega, faagasolo ai galuega ia. A o le mea o le le tuitui pea, so o se faitotoa taua 1, 2, 3, tuitui, tuitui. A tuitui atu lava la e le matala, toe tuitui pea. Ina ia faagasolo, manatua foi, e le faapea e tuu atu loa le tupe, o te i lava lea ua oso le galuega. E i ai le mea e pasi i ai galuega a le Malo, latou ia latou te process ina ia galuega, ona faatoa faagasolo lea o mea ia. Aua la fautuaga a le Taitai o le Malo i le taimi lenei, faaletonu o auala, aua le alu i le omo, alu sao lava i le omo. Alu atu laia e te alu e te molu ai i lalo o le omo alu lemu, ona toe alu lea i luga o le omo. Ae aua e te alo i le omo, aua e alo nei i le omo aua pei la o i le mea lea, lea la e alu atu le taavale i i, alo loa i i le omo, a o lea e sau ai le taavale i i. O le alo la lea i le omo lea e mafua ai ona tele faalavelave ia e tutupu. A o le faamatalaga lea ua outou faia, faatoa migoi lava tatou auala i le taimi o le palota. O se faamatalaga e ono molia ai le tou polokalama e le Taitai o le Malo. A o le mea lena e mafua ai, mafua mai ua na o le ai manofo, ai manofo tou nofoa sui usufono, ae le o migoi e fai se galuega e tasi. Malo, malo faafetai. Ia lena ua tali manino le Afioga i le Taitai o le atunuu, tusa ai foi ma le faafesili o lo o agia mai pea i luga o upega tafailagi. Ia lau Afioga i le Taitai o le atunuu, o lo o faasea nai isi nuu i tua, ona e le o maua le avanoa lea, le au tauapu lea e o ai, pei e faapito augafa na o ni atunuu o lau vaega ia e faigaluega i lau Matagaluega lea. E fai sau faapupula po o le a le mea ua ala ai ona ave na o kei o tagata ia ae le faasafua le faamauniaga a le atunuu, le au piki apu ea ma le... Se i saunoa lau Afioga i le Taitai o le atunuu e tusa ai ma le mataupu lea. Pau lava le mea lea ua ou tau toe fesili atu ai, po o le mea ea na tou toe sue ni piki apu a tou aiga, po o le mea o le mea foi lea o le Mr Apple. Fai o le mea lena, tauga apu ia, E mo mea o faasalaga foi ia e auina mai kamupani ma atunuu ia e autovaa i ai o tatou tagata. Manatua o lo o matala le faitotoa a le Mr Apple i atunuu uma o le Pasefika, e aofia ai ma Samoa, Tonga, o Fiti, o Vanuatu, o Marshall Island, tele atu motu o le Pasefika. A o lea e aumai le faamuamua ia Samoa ina ia tele ni tagata e lelei mo le kau apo. O le faafitauli lena lea e tulai mai, o le avatu o le Malo le avanoa faaauro e tatala ai le avanoa i afioaga o le atunuu. Ae fai lava mea o valea i o. A le faoa i le isi le ava a le isi. Ua atu foi o o gaga leaga, faaalia ai uiga le miga, le uiga le mafaufau. Lea la ona aumai lea o le ripoti mai o i le atunuu o lo o latou faia le mea lea. Ona taunuu mai lea i le Taitai o le Malo, na fuafua atu la ia o le faaaogaina o avanoa ia ina ia mautinoa o lo o taulelei Samoa i le va ma galuega la ia tou te vevesi ai nei ma vavao, ia ua manuia ai Samoa i le mea lena. Ia, malo, malo. E i ai le fesili lea ou te vaai atu i le se tasi foi o uso a Lino, ia po o le fetalaiga ia Oloana. O le fesili e faapea, lea ua tali manino Elikise e tusa ai ma le mataupu na tulai mai. Se i saunoa lau Afioga i le, o lea ua toe lalaga mai le mea lea na tupu mai, a ua fai si leva, a o lea ua tautino le tama lea o Elikise i le mataupu foi na tagata valeina ai le Afioga i le Minisita. O le fesili lea, o le matua faavalevalea lava le fesili lea. O le mea lena, o le tagata, se i tulou lava le faafofoga a Samoa i ona tulaga faalupe. O Samoa o le aomamala mai le faasauga o ao ma le atufolasa. O le tagata a na oo mai le oti, a faapea lava la ou te oti nei, o lou otiga lava lea ou te le toe ola. A o le tala, e mafai lava ona toe faaola le tala. E le taofia la e le Taitai o le Malo, ae po o fea la le mea na o i ai tala ia lalafi ai i le taimi na tupu ai le mea lena. Ou te le toe fia talanoa la, aua o le mea lena e mafua ai mo le liu tupua masima, o le fai ma toe tepa i tua. Mo mea o tala, tai tusa lelei lava le fesili lea ua sau, ma mea ia o vege ia, ua momoe momoe, ua leai ni latou mea o faia. Omai foi laia e fai mai latou mea ia. O le mea la lena e tatau ai ona tatou manatua le Alii Faaola. Na oo lava i le Alii Faaola faaosoosoga, lea la ua oo ia te au. Tou le omai tou te fesili mai ni mea e alu ai i luma le tatou Malo, ae outou omai tou te tofotofo pe tou te fiinu i lau tofe e le i faasuka. A mogomogo mai laia o tou suka e matamata ai le atunuu la e maimoa i luga o upega o tafailagi. Ae tatau ona aumai se leoleo e sau e tu i e saeu le tofe Taitai o le Malo. E tau faasumalia atu le fesili ua oona tele. Malo, malo faafetai lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Se lau Afioga i le Taitai o le atunuu, o le a sau fautuaga e ave i le atunuu e tusa ai, aua o le mea lea ua maua e lau Afioga i le Taitai o le atunuu, o le fia pousa o lea ia fai mai o lea ua maua le van, o le lea ma le a ma le a ma le a. A o lea la ua aumai ai foi e nai uso ia o lo o i ai a latou van ia e ave ai tagata oti. O lea ua pei o le a foliga mai o le a afaina atu ai ma le latou van, ae le i fai misa. Sau fautuaga i le mamalu o le atunuu ona ua tuai fuaina ia ma tapue mai ma ata o van. Aua o lea foi e i ai lau van lau Afioga i le Taitai o le atunuu. E malie tele le mea lena ia te au, o se mea manaia ae se i faaaoga atu ai veni a nai tama na. Manaia nai veni uli na se i tapue atu ai, tau faamau atu ai latou mea la e fai i totonu o veni. Ae leai se vegi a le Taitai o le Malo. A o le mea lena taua tele ai toaga i lotu i Aso Sa. Afai e foala le lipoti e le i luga, maua le avanoa e fai sau lipoti manaia, ae le o le nofonofo lava o le au fia fai lana mea pepelo. Aua pe tau manatua se tasi o alii faifaleaitu foi lea o Petelo, le toe tuua Samoa nei mo Amerika i le aso a taeao. E i ai le tala a le faifaleaitu na ou te manatua pea. Aua e te oleolea le aiga potopoto. Faapena la post ia le aufaivegi. Aua tou te olea le atunuu ua potopoto i luga o upega tafailagi. Ua pei ua fai faataaloga i vai. Pei la o le faamamafa o le lauga i le aso lenei. Aua e te mulilua, ia e manatua le sakalameta paia o le faaipoipoga na tasi ai oulua. Afai o oulua na faapea, na lua usia loa le feagaiga i luma o le Atua. Tasi. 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 E ui lava la na omai ai ma isi lima. Ae tasi lava. Mea la lena avatu faafautuaga a le Taitai o le Malo, aumai ni mea manaia e atiae ai o tatou aiga ma le Malo. Ua aumai lava mo mea o mea ia e tau mo mea o vao aiso o le fanua a Niu Sila. Lea e tau e tatou o le kapisi vai. Ou te faatalofa atu ia Dave Sa'u, po o le fetalaiga ia Asiata. Ioe, faamalo atu. Te masalo toe tasi le ta fesili lau Afioga i le Taitai o le atunuu ia, ona ta see foi lea ta malologa, ia o lena le polokalame Samoa mo lenei itula o le aso, ia o le taimi malpalie i le Afioga i le Taitai o le tatou atunuu. Lau Afioga i le Taitai o le atunuu, o lo o tuufesilisili pea le atunuu e oo mai i le taimi nei. Fai mai po o le a le mea na soona fai ai le la malae vaalele tele, e le o omai ni vaa saiga foi lea na e saunoa o le a aumai ai le turisi ma aumai le faamanuiaga. Pei e seai o lea ua tele le malae vaalele, ia ae na o le aho o le au tau aku ma e le o i ai se faaopoopoga o se malaga mai po o le mea lea na e malaga ai i Saina na lau malaga talu ai nei, o le tau aumaiga o le turisi i sau saunoaga faapupula le atunuu lea tulaga. O le tali vave a le Taitai o le Malo i le mea lena, e manatua ai upu a le aufatupese, e le i fausia Roma i se aso se tasi. Faapena la faaataata o le galuega le mea. E le faapea, pei foi la o le molemole lalai, e le faapea a amata atu loa tafekuli i luga o le 100 tagata matamata, e amata atu ua taitoatasi e maimoa mai, faasolosolo atu lava tai 10, alu atu ai i luga o le tai 30, e oo lava i le 100. E faapena foi la mea lea o le vaalele, ma le vaalele a le Malo. O le Malo a tatou, e le o se Malo na o le taitai. O au ia ua na o se taitai e taulamua i ni mea lelei, e atiae ai le atunuu. A o le malae vaalele a Samoa uma a fia saoasaoa lau sau i le Atua e te patatu ai. A sau lea oe e te alu fai sau afeleti i o. E le uma ai faigamalaga. O lea foi e tapena mai le 2019 o taaloga o le Pasefika. O le mafuaaga la lena o mea ia tapena i ai le tatou Malo ina ia tosina mai pea ma tosina mai pea, aua a nofonofo le Malo e leai se mea e faia, o ai la le turisi o le a toe fia oo mai? O le mafuaaga la lena o galuega faagasolo a le Malo e le mamoe. Mea na e tau o taitaiga lelei, e alualu ai i luma le tautuluma o le material o galuega a le Malo. Lea e tou te i General ai nei. Malo, malo faafetai, faafetai i lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Ia lena Samoa le tatou polokalame minute ma le Palemia, ia le Afioga i le Taitai o le tatou atunuu. Ia, toe tutatao mai i le vaiaso fou o le tatou mataupu, o tatou show lava lea e tasi. Taimi lava lenei i le tatou hotel lea lea ua sponsor ina le tatou show o le Sheraton. Ia, Faamalo foi i le alii pule ma le, ia o le allow foi o le tatou show e pueina i totonu i nei. Manaia le malulu o le fale lea alii lau. Afai e manaia mo oe, manaia foi mo le taitai o le Malo, pei o le avagatau o lo o tuli matagau o le tatou Malo, o le mea lelei mo Upolu, e lelei foi mo Salafai. O le matagofie la lena. Aua o lea foi e tele le mau fesili ia ua aumai e oo ai i Saina. O le mea lena e tau o le faailogalanu. A ua leva tausaga o outou moomia le aoaoina o outou e avea ma tagata talake e pei o Bruce Lee. Lea la ua maua le avanoa tatou te aumaia ai Sing Sung Sung ma Chang Mong Sung Sing Ying. A lea foi ua outou toe fesili. O le a mau soga mai e le o aumaia e le Malo. O la e aumai latou i latou tupe e aumai e faamaumau i inei ona maua ai lea o le tatou tala e ai le tatou keke puaa ma ai le panikeke. Malo, malo faafetai. O lea na toe tau maua nei mai a i lau saunoaga lau Afioga i le Taitai o le atunuu. E lelei lau faasaina, e matua mamafa foi o lau Afioga i le sei. Te le iloa pe i ni fua kilo ia fua le mamafa o le konnichiwa. Faasaiga taitai o le Malo. A se fua i ua fua pe moi lau tala e mamafa. Au ke iloa e mamafa atu au fesili e fai taitai o le Malo faaopoopo i ai ma lou tino. Ua e mamafa tele lava. Na iloa le faasaiga le a le taitai o le Malo. O le tasi lava lau fesili lau Afioga i le Taitai o le atunuu, o lea e maua o lea ua valaaulia oe e le afioaga o Laulii, tusa ai ma le tatalaina o le latou maketi fou. Ia, ae le gata foi lea, o le atoaga o le 100 tausaga talu ona tupu mai le faamai oti foi lea i totonu o le tatou atunuu. O le tausaga la lenei, o lea ua i ai i alii ma faipule o Laulii, o le a faia i le vaiaso atoa ia le latou polokalame ia ma tatala ai le latou maketi fou. Pei ona e silafia, ia, o le matua manaia. Si, o lea ua valaaulia lau Afioga i le sauniga lea. O le mea la lena, o le different la lena o tatou i le mea lea. Manatua o le Taitai o le Malo e pese. Lea la ua maua ai le avanoa faaalu i le Afioga i le Sao Faapito ia Leniu, ia aemaise o lo outou afioaga e fai ai se avanoa ou te faafiafia ai e faamoemoe lena, a o le 100 tausaga e tusa ma le miliona. O lona uiga, e le o se aso faigofie le aso lena. O se aso e manatua pea ma manatua pea nai o tatou tuaa ua lago mau mai tiasa. Tai pei ia mo le faamanatuina o le tutoatasi o le saolotoga o Samoa. Ou te faafetaia ai la le afioaga e afio ai le Sao Faapito ia Leniu ma ona alo. Tainane foi Tuala e fia, a o le aiga paia ia Salevalasi, ia ma le fetalaiga mau ia Tuisamau. O le avanoa faaaru o lena ua maua le Taitai o le Malo, se i o tatou fiafia ai, tatou toe tomanatu ai. Ua tatou tele iloa po o a ni amioga a nai o tatou tuaa na fai i na vaitaimi. Pe na fai foi ni latou mentor, pe na fai foi ni latou cartoon. A lea ua tatou faamanatuina mo se taimi taua. Malo, malo faafetai. Ia o lena, Samoa lau maimoa mai, ia, e avea foi lenei taimi e faalauiloa atu ai i luga o upega tafailagi, ia, le faamoemoe o si o matou nuu, o matou nuu o Laulii, ia, e tusa ai ma le tatalaina o le matou maketi, ia, ma le faamanatuina o le 100 tausaga talu ona tupu mai le faamai foi lea, faamai oti lea na o lo o faamanatuina pea e si o matou nuu o Laulii, ia, o lo o tatalaina ai le maa, ia, ma ma e vaiaso atoa le polokalame. Ou te musu te faikakala atu i le polokalame le matou nuu i faasala ai au matou nuu. A o le polokalame lea, o le a maua ai foi ma le afioga o lau tama o Yes the General ma Jeremiah. Ia, e maki faafiafia ai i le aso lea. Lea o le a faamautu le polokalame, ia na tuu atu foi lea o se flyers po o le a le mea o le a tupu i le aso, ae talitonu e matou te feiloai ai ma le uso ia Oloaga, Lino, ia ma le toatele o le mamalu o le tatou nuu o lo online mai le taimi nei. Ia, manatua mai maua ma le afioga i le Taitai o le atunuu pe a tou malaga mai. Fai se ava. O lea o le a sauni atu le tofa ia Fatu ia ma au nei o Afoa Kalimalie, ia o le a faatali atu le tou afifio mai ma tala mai aao. Fai lava le tala a tamaitiiti, faaaoga mai le mafaufau lea. O lea ua e talanoa i le mea lena o le mafaufau. Na ou manatua lea o le taotoga faapitoa. Toe pau lava lea o le avanoa o le tatou kalama i le afiafi lenei. Ia. Fai le taotoga faapitoa o se tasi o alii talavou na o ma lona tama e malaga i United States o America. Na fai la i ina i Seattle. Tausaga o le 1998. Fai le taotoga lena na avatu le report ia Motootua i lena vaitau fai mai o le kuma. E pau lava le mea e manatua le Taitai o le Malo le mea tau o le kuma. O le kuma e le isi o le isi. A le fai mai o le kuma. Na ala ai ona ave fai taotoga faapitoa. Matou la ia fai le asiasiga a le fomai ma le tama o le talavou lena ma le poto tuu mafaufau, teu ai mafaufau. Amata loa ona tuufesili le tama o le talavou lena i le fomai, o le a le mafaufau la ua oo i ai? Mea lea o le fomai, mafaufau o le mea ulu, gangster. Tali lea o le tama i le fomai, ke le manao la i le mafaufau ke ua gangster lou ukalii. Ka atu i le isi kioaka, o le mafaufau lea o le Mexico. Tali foi lea o le toeaina i le fomai. Lona uiga, e uma le taotoga ua le toe iloa e lou atalii faa-Samoa o le a faa-Mexico. Kau ifo loa i le mafaufau o le palagi, musu ai foi le toeaina lea. O lana mau, faaaoga le mafaufau o le palagi lea e fai le taotoga o lona atalii. O lona uiga, e atoa loa le 21 alu lona atalii ia te ia. A ua faateia la le tamalii lea ma le fomai ina ua vaaia lona atalii ua alu ifo i fafo ma le potu faapitoa lena. E le le uma fai le taotoga. A ona fesili loa lea o le tama i lona atalii, atalii, o le a faafefea na e alu ese mai ma le mea o lo o fai lou taotoga faapitoa, o le le i faia taotoga faapitoa o lou mafaufau. O lea i fafo lou mafaufau o lea e le i faapipiia. Ae tali lea o le talavou lea i lona tama, a o se mea ina manaia tele o le alu e leai se mafaufau. Ia na o ai lea faapena le vaega lena. Tele na malaga ia ua mai. Ua mai ai mafaufau. Ua tele aga o mai ai ku'u mafaufau i fafo. E faapena foi ia i latou ia e o atu nei. Na o i ai mafaufau, o le sao lea. Ua fai a ma alofaga ma le fai atu e fai mai o la foi e maua le talo i o. Ae tau na ma ave sina umu ma nai o tatou tagata i o i la atunuu. A lea faatoa mai, e sili atu le talo la e maua i Ausetalia ma Niu Sila ma Hawaii ma Amerika, nai lo le talo lea i inei. A o le alofaga lena. Ona o le alu i le mea la lena lea na ou talanoa ai nei. Manaia foi si mea lea o le alu i se fai ai. Na latou lea lili vale ai ia ma fai ifo le kala. Fai faalava la i le aka. Aua e pei faapena le amio a tatou. Lea e tele ina celebrate mai luga o le Facebook mo mea o fesootaiga o mafutaga i luga o upega tafailagi. Lea la tele ina ou ta i luga, manaia ae faaliliu tupe mai. E oo ai i alofaaga ia momoli mai, e le o toe talia ni alofaaga tusitusia. Tele le suiga o Samoa. O le suiga o Samoa. O alofaaga e momoli mai le o le Western Union, o le money transfer, o le MoneyGram. Faaopoopo i ai ma le top up $50 Ausetalia. aka ona maua ai lea o la tapuaga Samoa. Mea ngā tau o le alofa moni. Ma e manaia e tapo ea a. E tapo. Ou faalogo a send mai le 50 e faaluaina lau paleni. Faaluaina. A taua la lena o alofaaga ia. Mea na tau alofa moni. Ae le na au fai mai alofa atu. O le ala le tauga o le ituaiga alofa lea e faaliliu mai le tupe. O le mea la tau o le alofa moni. A o le alofa tusitusia le aumai. Mo mea o mea ia taaloga e, mo mea o taaloga kamatagi. E fai ka fai atu ta te alofa i ai. E ala pe a pe a koe liliu ta faapea ave ni ka alofaaga. A faapea lea la ka fa ave ni ka alofaaga ka faatupe foi la ka alofaaga i o. O le momoliga o alofaaga o Samoa mo atunuu mamao. E ave i upu. E ave i savili. E momoli atu. E pei e foliga mai la ua ia au ia pe a ou tago i fale pei e foliga mai ua tau leai foi se faiai o lau Afioga i le Taitai. O le mea lena, manatua, mafua ona ou fai atu e momoli faapena alofaaga o Samoa. O le a faafefea ona faatusatusa mai le atunuu lapoa ma le tamai mole lamo'i o Samoa. O le taua la lena e momoli atu ai alofaaga o Samoa i o. Momoli mai alofaaga o o i nei. Ae mo i latou o lo o lava o lo o i fafo. O le saoga lea. Oh, okay. Latou la lena tauala mai o latou faatupe mai o latou alofaaga. Ua tafia kūkū foi se se fale talatupe i lenei vaiaso. Ua leva, ou te manatu ua atoa le 2 tausaga. Ke le i toe oo se Western Union. Ou te le i toe tu i se fale talatupe. E leaga le mea e manaia. Faafefea la le o le fai mai sa lai lea Sharon, o le fia mai sona alofaaga mo oe. O faafefea la na send mai le alofaaga o sa lai e nofo i nei? O le alofaaga la lena. Alofa molipo. Mea nga e tau mo mea o alofaaga molipo. Le wala ngalo ua po. Ao foi la i ngao. A me foi la alofaaga moliao. Lea foi ua toe mafuta mai le tatou vaega talanoa mai. Te masalo tasi lea vaega lea na gata ai lou tūtū i luma o le laina o mea ia o fale talatupe. Vaega lea talanoa mai. Ioe. A lea e ta te manao lava ta te fia tu ai i lenei vaiaso. Po o ai lava o lo o mafuta mai. A mafai e se isi o i latou ia na faatu se isi o taua i luma o laina o faletupe ia i le vaiaso lenei. O se tala faasolopito lena o le tatou polokalama. Ona o le vaiaso lenei, o le vaiaso faapitoa mo au matou le fanau. Mo fanau o Samoa. E ui lava ua fai foi lau fanau, ia ae e le afaina lea. Faamanuia tapenaga uma faiga tauloto a le fanau mo lenei tausaga 2018. I. Ko ou sauni se tauloto a lau Afioga i le Taitai o le Malo, tusa ai foi ma le aso o le fanau. O i ai sau mea tauloto? O la'u tauloto, o la'u tauloto, e manuia matua, ae maoona matou fanau soifua. Sa sau kali koe fai kasi a lau tauloto sau kali. E fai faalua, e fai faalua le tauloto, pe a, pe a tu tāua i luma o le faletupe i lenei vaiaso. Sau, sau a sau kali. Fai faalelei lau tauloto o la e tilotilo mai au vaega lea e taufa maia. E, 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 e musu, e musu au e toe fai faalua lau tauloto. E leai ma se isi vaega lea e faatua au i luma le mea lea Western Union. Lei kele se okali. Ia se i fai lau tauloto aua la e e tau faatupe mai lau meaalofa i lau vaega ia. Se i fai lau tauloto se okali. O le tauloto lena. Ona o lea ua mafuta mai Samuelu ma le Matagaluega o Leoleo. Ia outou manatua lelei. Ia maua pea outou matua le manuia ae maoona le fanau. Faatalofa atu ai Elisala Taafuli, Malo soifua. Taafuli's family i ina i Wellington. Pea foi ia Tuafine Etta Ray. Faamalo atu ai foi i le aai o Christchurch. Ia. Tuafine a Makelita ma Malo Solomona. Ua faaliliu le igoa o tama lea o Tavita, Solomona gagau. Ia ma le tausala lalelei o Niu Sila. Ia. Ia Nafanua. Tufuna Fatu. Tamaitai o Nafanua, Cecilia Tufuga Fatu. Fai faalua la le tauloto o le taitai o le Malo. Pe a maua e lua mea request agai i ai tauloto lea. O le Big Mac. Ma double triple quarter pounder e faaopoopo i au kafa. Maua la ma ngai nuggets foi. O mea o pusa gaki. O pusa gaki na pau o kaavale. A faapalangi o le nuts. A faa-Samoa na o le gaki. A faa-Peretania o le mea na ta'u o le nutteration. E menomenota ai le molimoliga o le vai malolo. Mafuaaga na lea na tautaua faleaiga na o le Mekuliani. O le tauga lena o le McDonald i totonu o Mexico. Semiko, Semiko, ua fai sau tauloto, se i faafofoga le atunuu, Semiko, ae se i fai lava lau tauloto lea mo le Aso Sa la a sau nei, Semiko. E le faia sau tauloto. Na au fea koe ko ke o mai ko ke o le Lord of the Ring e ko o mumusu ko o matai. Anga kau matai riro e o lau. Ai mea au fea koe. Au mai ka ko o le maunga. Ke maua e ngare mama fai poe poe ke lo ngofo mo lo korua. Fa mai le lau nganga le la. Au ai ki tapu muli loa. E lo fai lo korua. O Semiko, e cinco. Malo, malo Semiko, manaia lau tauloto le Semiko. Malo lava, ia lena le tatou polokalame o sau ata ma se maata. Ia aua foi le afiafi o le aso Sapati, nei tatou o i le falesa i le taeao. Ia a o le taimi la lenei, ia o le taimi o le ata. Amata lelei lou aso, pei o le auga ma le faamoemoe lena o le ma polokalame, ia amata le vaiaso i lou ata. Tusa pe fai mai ua leai se tupe e faatau ai ofu o tamaiti ata. O le polokalame lena ia tou talie mai ia Simiko po o le afioga o le taitai o le atunuu. O le amata lelei o le vaiaso i lau ata, o le faapena foi lena ona manuia le vaiaso atoa. O le auga lena ma le faamoemoe. Ia. Manatua le tatou polokalama na e o lo o faaaogaina le tatou channel Talanoa Mai i luga o le YouTube. O lea live atu lava i nei le tatou page lenei. Ia mo le Facebook lava ia. Ae o luga o le vaega o le YouTube, mo i latou ia e misi mai mo le live. O tatou Talanoa Mai channel, na e faalatu ai, faamalo atu i tatou vaega o le Talanoa Mai channel na United States of America, Bishop, faamalo atu. E pei o le metotia lena. Ia, ua pei o le vailaau lea. Vailaau lea e moomia e tatou. A faapea ua le palapala lou loko, vaai se Clorox. Aia e aka. Vaai se Clorox e fufulu ai lou loko. Faula masaloi mo le mea o le loko pefua. Lokopata.ws.com. O le vailaau la lena o le loko pefua. O le kololakisi. A o le vailaau o faanoanoaga ma vailaau e sikaka ai galuega. O le ata. A laitiiti le pei aka. Malo seve. Faamalo atu i nisi o le mamalu o le atunuu ua mafai ona toa taunuu mai e toa join mai tatou live. Ia, o le tatou polokalame lena. Faafetai tatou ata. Ia ua pei o tatou vaega ia o le lagolagosua malosi mo le tatou kalama mo lenei vaitaimi. E le taofia lau kamupani, e le taofia lau kamupani po o Niu Sila, Ausetalia po o Samoa nei, e le taofia lau kamupani, e mafai ona aumai lau kamupani e lagolagosua le tatou kalama. Ia ona advertise laia mo tatou turisi tafamamau mai fafo, aua o lea ua amatamea lava matou i le matou ia tauso. Ia O le matou kalapu lena. Le iloa po o fea mea lea le iloa e le isi ma uso lea o Alex Tui Samoa. Ioe. Leaga o le tama e tatu ia tagata Samoa. Ioe. E le iloa la po o fea o i ai i taimi. Ae o le taimi lenei e pei ona amata mai lava le tatou kalama, taumafai lava ina ia maua. O se taimi e masee lea i nisi o vaega talusia, ae lava se taimi mo nei vaega foi e maua ai tala tua Samoa, pei la o le eleele lea i le togo i Suga lea sa masiasi i le afiafi o le aso. Maimau foi o talaiga Tuisamau. O le aga o le fee i o i Laulii. I Laulii, ioe, o le vaega foi lea i uta i le mauga o le Togo. Ia. Ia, ma nisi o afioaga pe a oo lava ina faagasolo lelei le tatou kalama, ua tele ni tatou sponsor. Ia, i ni talatuu o le atunuu. E i ai ni talatuu o le atunuu. Ia, ma tulaga lava ina ia maua sau ata ma so ma ata. Faafetai i le tatou vaega o le Sheraton, Ia e pei ona i talafatai o tulaga o Apia nei. Ia ua ou te iloa ia ona o le maomao atu a tatou Sheraton nei tua. Ia o se taimi Ia foi lea tua tua ala Siniva. Mea lea lea Siniva. Kasi lea tagata o le lavea i le faamai o le moemoenoa. O le molemolemoe o lona uso, o le uso o Moe, o Kaukulimoe. O le uso la o Kaukulimoe, o le moe mai a ke ia ua e leai se tala a le Taitai o le Malo o le mea lena. Ai. Ae faamalo, ou te iloa o le tatou polokalame lena o sau ata ma se maata. A o sau like. A o sau like, o sau share e fesoasoani le maata e talie atu ai ma nisi vaega o lo o momoe pea. E. E mea na le fai atu ia outou e oomi le share e kou talie mea maua. Kou nofo foi le faauiga, faauiga le tala e ese se Samoa ese se palagi. Le share, share Samoa le lagu uriuri paepae. E sau mai le sami a le share palagi. E aukafo na ngai le screen lau ke. Ae oomi lau share. Ae mo le silafia a le tatou atunuu, o le aso 20 o le masina lenei, o le a faapena, o se taimi muamua lea i Samoa, o le a maua ai le avanoa o le Samoa Got Talent TV3, o le latou polokalame, o le a mao, o le susuga ia Seiuli Fotuanuuloa, o se tasi lea o faamasinosino o le Samoa Got Talent. Ma o le taimi muamua foi lea i totonu o Samoa i le tala faasolopito o le a amatalia ai e le TV3 le avanoa lea. Tatou Samoa, ma oe le i fafo a fai e le i ai sau kalegi, susu mai, maua le avanoa. Aso 20, o le a ou alu foi. O le a se kalegi o le a tou vaai mai ai, o tatou lava lena. Ioe. Manaia. Manaia tulaga lea ua saunoa i ai le fetalaiga a Taimalie Afoa Tai Tuisamau. Ia, o le aso 20, le aso lena o le tatou audition mo i tatou lea i Samoa nei. Ae a faapea e fetaui ma sau malaga a oe lea i sau taleni lea e te susu mai, ia, faaaoga le tulaga pei o le tatou ano faaaru le tatou televise, tatou TV3, aumai lau taleni, pe ke lelei sau kengkeng ka mou. Pei e pau lava lea o le mea ia tatou Samoa, mo lou silafia, o le Samoa Got Talent, o le a le ituaiga kalegi pe ke pōpō gutu, aua e te mā. E le, o le kalegi lava le kalegi, faataupaki. O lau, o sau ai i keng ka mou. Keng ka mou, keng ka lu. Keng ka lu. Ia, ia. O le mea faapena, o le avanoa lea, o le avanoa faaauro lea e maua e tatou nuu i tua, ia, omai. Ia, o le matou vasega o, o le matou vasega o faamasino la i ai. Ia, e lua tamaitai, lua ia le itupa o tatou. Ia, ua galo la ia te au le igoa o si uso lea, e talavou lava le alii. Ua pe talavou uma le matou toafa. O le vaega lea ua tilotilo ai le tatou pulega TV3 faatasi ma le tamaitai pule, ia ma i latou o lo o limataulima ia le fesoasoani i tuufaatasiga o le polokalame lenei o le Samoa Got Talent. E le o se tamai tauvaga le tauvaga lenei. Pei ona outou maimoa ma silasila i tulaga pei ona i ai o le atunuu lea o Amerika o le atunuu tele. O latou ia na latou amataina tauvaga faapenei. Ia le tatou matamata i tagata fai magic, tagata fai mea matautia, e faapena la le tulaga o lea i tatou. Ae pau lava le tuualalo foi lele, aua ne i e sau fai sau mea, sau mea valea foi lele, se i tulou faafofoga le atunuu, a omai sau taleni e te iloa e maua ai sau faailoga lelei, e te maua ai, ave au sampini. Le isi lea mea, faamanatu i le atunuu, a e iloa e i ai se taleni e te iloa e maua ai se ata, aumai, aua le gagaaga. Pei o le, pei o le, o le, o le fa lena o le polokalame, sau ma sau taleni. O le a le taleni e te sau ma oe, tatou lava lena. Ae se i kākā mai sina pese le se i tau O le pese lea, o le pese lea la ta fakakofa. Ia. E momoli atu le agaga faafetai i le au maimoa, tupu mai o le atunuu, ia ona o le avanoa faaauro foi tatou te feiloai i luga o upega o tafailagi. Ae ou te iloa lea e avatu le pese lea, o se pese lea e ese lou mitamita e taua tele ia te au. E faauma atu ia le ma polokalama lenei afiafi. Tatou toe feiloai foi laia i le Aso Sa i luma. Manatua o Aso Faraile taitasi lava ia. O Aso Faraile taitasi lava ia o le tatou tatou kalama o le Broken English. Ia. A o le tatou afiafi lava ia o Aso Sa taitasi, ou te iloa lea e tele ina misi e le toatele. Le faatoa feosofi mai lea, a o lea o le a uma le polokalame. O le lona uiga, pei la e foliga mai, le a sau matau, e sili le tuu i le 9 i le taimi Samoa. Ia, le 9 ona ua vave le matou taimi. Ona ua saoasaoa le matou taimi i Samoa nei. Ia, ae o le tulaga lena e pei ona i ai. Momoli le agaga faafetai tele i le tatou fale nei. Faafetai i le fetalaiga ia Oloaga Lino, faafetai mafuta mai. Malo lava le onosai ia tatou. Ia, o mea e tutupu. E i ai foi lava le mea lena e tau o le mo le fili. E tatou alolofa pei tatou fili, ae omiomi ifo lau share. Omiomi ifo lau share mo le tatou vaega mulimuli. Ia, ou te manatu lea o le a taumafai foi lele ina ia toe maua lelei tulaga o le tatou vaega mulimuli. Aua ou te iloa ua faaleaogaina le tatou live lea ua uma. Ua feosofi i tonu mo mea o tamai tamai mea la na lea na feosofi i totonu. Malo atu ia Arthur Toonai, Luatua, malo ia o Taugaitala, ia foi ia Taimane, Meng, ia Deidre Akemo, Maiava Leiato, Lesatele. Ia, ou te iloa, ia, faamalulu atu ona o tulaga penei le tatou live lea na fai muamua. Ia, ona o tulaga le maalofia i luga o upega o tafailagi ua papalagi ma le moku. Ia, ua You know, oh, e pass ai foi le ua feosofi foi le vaega nga o le e magatua ai le Tuisamau le ia le misa le ulugalii. Misa le ulugalii. Malo ia Tupa. Misa le ulugalii me no makua i le finge i ona toalua. Why you destroy my love for you? I will never ever disfumble my love for you from the first time I saw you in our marriage day. I'll never forward past my love for you. And why you destroy my love for you? Why you rematch the love? So to me, I want to rematch our relationship. Lea la ua toe rematch le mea lea. Ua le mea lea tatou o le aloalo mai o le vaa o le loko pefua faaopoopo i ai ma le loko part ws.com. O le mafuaaga lena na motusia ai tatou live amata ae ona o le mafuaaga e tonu lava la lea e ala ai ona faauma le ta live i le taimi lea ona na ua amata ona pisa matou palalagi. Amata ona vavao matou palalagi tulaga pele malo le tatou faletalimalo o le Sheraton. Mea la lea e mamagaʻa e faauma le polokalame i le taimi lea ae le i I a ona ua e vaai ai, o le taimi e tau faauma atu ai, e le mafai ona tatou tuua faatoevaga le vaga ma le atunuu. Ona e tau tuu atu, ae alu ifo i luga le numera o tagata viewer. Pei o le tulaga lena e faigata ai foi ia taua, ona faamotu faafuasei le polokalame i se taimi lata mai faapena. Ae pei o le tulaga lena na ala ai ona faaumiumi, ona e matau atu, ua ova ma le 100 viewers i le taimi lea, a o le a faamavae. So lea la faamavae atu ave atu pasi i luga ma le 100 le afaina o i latou o i luga o upega tafailagi i tulaga pei ona i ai le maimoaina o le tatou kalama. Mafuaaga la na faigata ai le ma faatofa, a o le mafuaaga tonu lava la lea lea na vave ona faauma le tatou kalama ma vave ona amata i le 8 i le afiafi ona leaga e fua i taimi e omai ai tatou malo i latou ia ua latou umia nisi o faailoga maualuluga o le le o ni falesa i aso Sa taitasi. Ae ave i latou na tagata e omai e taumafa le ava i totonu o tatou faletalimalo. Tafiola e lava. Tafiola e lava. Ia, ae toe tulitao mai le Aso Sa i luma, aua ne i galo tulaga e pei ona i ai. Ia, aua e talagoga loa ka faanoanoa i tatou live lea na uma atu. E le toe maua e se isi. E le toe maua mai. Tatou live la ua uma e le mafai ona toe rematch ai sau makamaka. Sao. Ua faaleagaina e i latou foi o le au loto faatupu faalavelave. O le vaega lena le ISIS. Nisi o vaega faatupu faalavelave. O i latou ia O le latou faaleagaina tatou live muamua lena. Lona uiga e le tatau ona toe faiaga lau maimoa i le aso Sa i luma. Manaia le tatou alu pea i le 8. Ona uma le 9 i le taimi Samoa. Aua o le mafuaaga la lena la lea e musu ai le Taitai o le Malo e au mai i le taimi lenei ona e omai ai le au leai ni mafaufau i pisapisao ona te i lea ua sei ese le faailoga faataitai o le Malo. Ae sei loa i fafo ma le Ae sei mai loa i fafo ma le tagata paepae ona faatafeafea atu lea i le sami le itu o Mau. O lona uiga e le mamao atu lava ma le auala laupapa e faapa ai muamua le ulu o le tagata paepae a faaopoopo i ai ma i latou ia tafefea mai tafeaga a le au makapiti. Ia ae aua ne i galo, Aso Sa i luma. I le Aso Sa. Tau mai, tau kiga mai lou heart. Ona o lo o i ai ni ma'i tumau o le uso nei. O lou ma'i tumau, o lou fia tu i luma o se laina o se fale tala. Ae faamalulu atu foi ona o le motusia o le tatou live. Ia mo le silafia, e le toe maua le live lena. Ua motu ona ua osofaia e le au faatupu faalavelave. Ma o lea faatupu la faalavelave, ou te manao ia maua atu o lou totonu o se tipoti a asa. Ma o le vaega o lo o omai le van paepae o lo o tausia ai luga upu nei. Moti pe ola. Ba kākou lava ia, le material lea i ai, go to luma kākou. Na. Not to worry. Not to worry. Yeah, the usos. Material mai, yes, the general brother man. Lau te owner lenei o Seiuli, Fotonuloa, Victor Elisara, Mr. Material, yes, the gen. Ia ma le talega mau ia Talimalie Afoa, Tai Tuisamau. Thanks for watching. Share, like and subscribe.